Цундела хьо вуьйр вара алий, я дуьненан цхьана даьхнина алапа лур ду алий, эгӀа а велла, хьо ма кхосса жоьжахатан чу. Ма ве хьо хӀаллак. Ма хӀотта керста нахана балха. Ма гӀо, ма Ӏехало, ма де зулам. ХӀоран АллахӀ Дела волу хууш ма ду иза харц дуй, и бакъ доций, и тилабелла некъ буй. Цундела Далла тӀе верза. Эхарт дийнахь а ша верг хьан гучувер ву, со дан хӀума ца хилла ваханера, аьтто ца хилла ваханера, кхеравелла ваханера бохуш долу хӀума хӀокху меттехь дӀадолуш ду. «فاستخف قومه فأطاعوه», боху Дала. ФирӀавнанна тӀаьхьахӀиттина цуьнан нах, цуьнан къам, цуьнан эскар. Хуушехь шайна и ФирӀавн харц вуй. ХӀунда хӀиттира хьуна аьлча, «فاستخف», цо уьш кхерийра. Шу шена тӀаьхьа ца хӀитта, ша шу дойур ду аьлла. Куьг-ког доккхуш хьалатухуш хилла ФирӀавнас. ТӀаккха уьш кхера а белла, ФирӀавнна тӀаьхьахӀиттира. Аьлча керстаналли чуьра ара ца бовлуш, и шен керстаналла дӀадаьхьира цара. ТӀаккха Дала бо хӀунда? Уьш тӀехбевлла зуламхой бара. ТӀаьхьахӀиттинарш бара, боху Дала, зуламхой. Уьш кӀелхьарбохуш бац Дала, кхерабелла бара уьш аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо нагахь санна зуламхочунна тӀаьхьахӀоьттина вуй хьо, дан хӀума дацара сан, алапа ца, доьзал кхаба, я цхьа хӀара, я цхьа важа, бохуш, я кхеравелла со вуьйр ву аьллера, бохуш хьо зуламхочунна тӀаьхьахӀуттий хьо? Муртад волий хьо, мунафикъ волий хьо? Ца дича ца волу бохуш, хьайн цӀулг кӀелхьарйоккхуш, нах чу беттий ахь, нахана чу лелхий хьо, нах бойий ахь? ХӀокху аятан кӀел вогӀуш ву хьо. Дала и ФирӀавнан уьш тӀаьхьахӀиттинера аьлла, уьш кӀелхьар ца беха, кхерабеллера аьлла. Кхера хӀун ду? Шаьш шайн цӀулг кӀелхьарйоккхуш, кхинаш чу ма биттина уьш, боху Дала. Кхинаш цара байа а байина. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху? «وأدخلوا آل فرعون أشد العذاب». Ша элира боху, и ФирӀавнан эскар дуй, кхин чӀогӀа Ӏазабан чу кхийсса уьш аьлла. Дуьнен чу Ӏазаб ду царна. غدوا وعشيا, Ӏуьйранна, суьйранна, цу ФирӀавнна а, цуьнан эскарна а догӀуш Ӏазаб ду, боху Дала. Ӏуьйранна, суьйранна уьш багош догӀуш Ӏазаб ду, царна таӀзар луш. Эхарт дийнахь кхин доккхачу Ӏазабан чу буьгур бу, боху Дала, ша уьш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и хьалхахӀоьттинарг, и тӀаьхьахӀоьттинарг шиъ и жоьжахате воьдуш ву цхьаьна. Сан доьзал кхаба дан хӀума ца хиллерий, со кхеравеллерий, суна хӀара дийр ду аьллерий, вуьйр ву аьллерий, бохуш долу хӀуманаш цигахь къобал дийр долуш дац хьуна. ДӀахаийла хӀоранна. Цундела керста нахана вохкавелла, я керста тӀагӀутан и дӀахӀоттош цигахь къахьоьгуш волу стаг вуй, болх беш волу стаг. Цунна хаийла, цунна хаийла, эхарт дийнахь шен вала меттиг хир боций. Дала муха боху: «وإذ يتحاجون في النار». Жоьжахати чохь къийсалур бу боху уьш вовшийн. Дуьнен чохь тӀаьхьа хьалха хӀиттинарш барий, жоьжахати чохь къийсалуш хир бу уьш. «فيقول الضعفاء», тӀаьхьахӀиттинчара эр ду, «للذين استكبروا», хьалха бевлла хиллачаьрга: «إنا كنا لكم تبعا», тхо шуна тӀаьхьахӀиттина ма дара, аша бохург деш, ве аьлларг вуьйш, такхо веза аьлларг такхош, чу лелха аьлча чу лелхаш. Ден буьйсий доцуш, аьтту хала ду доцуш, шуна тӀаьхьахӀиттина лелаш ма дара тхо. «فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟» ХӀин хӀокху жоьжахати чохь ду тхо. Цу жоьжахатин Ӏазабах цхьа дакъа тхоьгара дӀадаккха лой шоьга? «قال الذين استكبروا». Ткъа хьалха бевллачара эр ду боху: «إنا كل فيها». Тхо шадерриге а ду-кх кху чохь. «إن الله قد حكم بين العباد». Цу АллахӀ Дала баккъала хьукам дина Дала ма даьлла шен лайшна юкъахь. И бохург хӀун ду? Шу тӀаьхьахӀиттар хиларна, шу тхуна тӀаьхьахӀиттина хиларна дуй, АллахӀ Дала хьукам дина шуна, шуна жоьжахати хир ю аьлла даиман. Тхоьга и хийцалур дац, бохург ду и цхьаъ. ШолгӀаниг а, тхо шуьца кху жоьжахати чохь догуш ду. Ша жоьжахати чохь вогуш хилча, ша муха ваккхар ву хьо кӀелхьара? ЦӀергара стаг кӀелхьара хьаьнга ваккхало, и цӀергахь вацахь? Ткъа ша цӀергахь хилча, цо муха ваккхар ву и цӀергара? Ткъа ша ма вуй цу цӀерахь. Ткъа цуьнан цхьаллиг цхьа я ницкъ а бац.